Mina Malawi Nam Saturday, City of College asked the person to understand. How you hold it as I should come back to the Central Government, quite a mere under the beach Sekiro. A quite a plus hero and my Tragana. That's a quite about me on the Piton my bro. Central Government, I can meet you say. A quite Indiana, India Government give me in the hand of Mendoza, in the Central Post, Tabine, Central Post, a quite a Hungana, a decorator Sekiro. A Chakoyaning day. Kaya sa ito rin say, Central Government ay ako manibagamin siya. Lady ba MLA man trabaho dami ang tukari ito binilay biya ba daw? Ako ay ito mo na trabaho ako kulay para ka lang sa pagsasabi bro. Kasi kung basta ako ang tayaning de, hindi ako menso, hindi ako Manipur kami, ang tayaning de, bawal pa iba mo yung tukari daw biya no. Ako ay mga chimili ba na trabaho, ako ay mga kukuin na rin bilang siya ako ay mga chiro bro. Dan dah hap na bom tadalag pa, yung minta tanda na kapay yung rin kari gino. Kasi ako ay ang tayaning de. Ako chatran ako lagi tamninge lagi tam may matamam ta phangdre ko ji lagi su paningdre ji haje lai be yang ji kana lai paningi do haje exam phangem ta to bangam dana lai haje dem college ki ba cheng nei sa mu tu ira ho bom pham de lak jabari cheng no ai jade haje tori basi yara ga di central force amati lai riba manipur da lai riba force ma amsina pula ba mata cham mana nam te mi yeng biyo natraga central force ako ngak pi bangam ya ga di wai han bi gro lai bi na side jiga ako ngak chare ge ako ira ba cha ako ngak chare ge Forces Manipur ki miyam doy na edit dorok tuna Manipur ki pradasi tara na buhonay may madagi la punar ko terrorism ko kari kita magda sa magpatingde masay kari kita magda even the government sa Manipur government na phalan ikhan bidribino Central Forces ako'y bukan balak po natin ako'y bahat balak po na ngasi ki Central Forces ay ni India government dahil sa nimbadi Manipur na giyam tuna thokan bigo natrabadi Manipur na liribang miyam ko lang ko siya na doon ako'y ato ihaw kaya mahorok pa yay Then, go back all the paramilitary forces, the mute spectators, security advisors and the DCP must resign on moral ground. Downtown state government, the puppet government, act now or resign on moral ground, dear 50 MLAs and the puppet. Missiles, drone bombing, killed and burning Manipur had enough. This is the one I want to give some memorandum to the Indian government and I want to say to Indian government that please give to the CMs of Manipur ako'y CM Manipur gi CM da ako'y na okay ay na Manipur gi CM gi mafam da India government amadi India government da haizari madudi ako'y gi Manipur gi CM da unified command ase sinabiu masi hairaga ay ngasi gi loisan jargi Marang nahan magta su thui ba ima maira pai mi am da central force na usi thoi da ba kariem ka thaina ba tauri ba mayam Manipur bi da moi maitai MLA minister ni phu lai ba sina ngasi bok ta kari hai grage ima maira pai bi usi thoi da ba taw ba army CO do kai do ba ngam grage ngasi bok ta kari action lokhat bi grage hai bani da adu ka peace lai khoi school dress ele peace lai santi anji le ai je jingya tamya da khulngai be chino mayam sirai ba ngarang magta su siri ba mayam je kari taw grage ba peace la abra se karama peace no school dress ele na peace la ba School days nu sela de peace oi dura ba Manipur government na tasin nu sina dan lai dai je yam kui de masi yaning de thamoi song na yaning de maroina mahiroi amoina mahitam da bidang asi tholaiste masi hujik oi ri lebak sigi figam sida tholok soi de ngora ngani kari habini lebak sigi figam tholok pani government na tasin nu sina dan ai koi ki kholau ki chai chu pa laura ab tasin nu sina na da le matung ina koi su tok jara pani asi Matik sada mga banar! Matik sada mga banar! Matik sada mga banar! Matik sada mga banar! Sige, sige, Major! Matik sada mga banar! Matik sada mga banar! Matik sada mga banar! We want